nii , ma nüüd korra vaatan , kes meil kohal on . et siis ma tean . nii . ahhaa , seal Merili küsis piirväärtuste kohta , ma natuke räägin piirväärtustest siis . et kuigi see oli tõesti ühel eksamil üks selline ühe punkti ülesanne . aga et kui on vaja nüüd piirväärtust arvutada , noh näiteks piirväärtus X läheneb kahele ja on mingisugune funktsioon . noh näiteks X-i ruut miinus X miinus kaks . et mida me siis teeme , siis me paneme kirja , et see on piirväärtus . X läheneb kahele . ja selle X-i me lihtsalt asendame siis kahega . nii et tuleb kahe ruut , ma kirjutan pikalt , kahe ruut , lahutada kaks ja lahutada veel kaks . noh , kahe ruut on neli , neljast kaks maha on kaks ja kahest veel kaks maha on null . nii et see piirväärtus võrdub nulliga . no mida see tähendab , see tähendab nüüd tegelikult seda , ma teen siia ühe pildi ka . et kui meil on mingisugune funktsiooni graafik . no ma ei hakka nüüd seda tegema , X-i ruut miinus X miinus kaks , ma peaksin hakkama arvutama . aga ma teen täiesti suvalise graafiku siia . ja no võtame kaks , neli , no võtame nelja siia . nii , ja vot see funktsioon nüüd , see fx-i . ja ma tahan arvutada piirväärtust sellest funktsioonist . kui X läheneb kahele  siis see lähenemine kahele võib toimuda nii vasakult poolt kui ka paremalt poolt . ma võin siit poolt läheneda või mitte kahele , vabandust , neljale siis jah . eelmises ülesandes oli kaks . nii , X läheneb neljale . ja nüüd ma vaatan mööda graafikut , liigun , mida lähemale ma neljale saan , seda lähemale mul see väärtus läheneb miinus kahele . ja kui ma nüüd teiselt poolt tulen mööda seda graafikut , siis ma täpselt samamoodi jõuan välja siia mööda Y telge miinus kaheni . ehk siis pildi pealt vaadates see piirväärtus tuleb meil miinus kaks . see tähendab seda , et me arvutame tegelikult Y-i väärtust . ehk selle funktsiooni siis näete , panete X-ile siia väärtuse sisse , arvutate välja . see oli nüüd see piirväärtuse arvutamine kõige lihtsamatel juhtudel , noh , ega seal eksamil keegi nüüd midagi väga hullu ja keerulist ei panegi teile . muidugi võib ka panna , eks ole , et piirväärtus X läheneb nullile ja näiteks kolm jagatud X-i ruuduga . ahhaa , vot nüüd tekib küsimus , et aga mis siis saab ? et kuidas näeb välja nüüd kolm jagatud X-i ruudu graafik ? no kõigepealt katkevuse koht on kohal null , sellepärast et kui X on null , siis selle funktsioonile väärtust ei ole . nii et katkevuse koht on null , et X iseenesest null olla ei tohi . aga kui X läheneb nullile , et kuidas see graafik välja näeb ? ja vot see graafik näeb välja , no ma teen küll nüüd nii väga-väga sellise ligikaudse graafiku , ma ei hakka siin , et kes tahab täpsemalt vaadata , võib ka siis GeoGebraga pärast seda teha . kui X on negatiivne , siis negatiivse väärtuse korral on tema ruut on ju positiivne , järelikult kolme jagan positiivse arvuga . ja mida lähemale ma nullile tulen , seda väiksemaks see ruut läheb . ja kui ma kolme jagan suhteliselt väikese arvuga , siis tulemus on ju suur . ja kui ma kolme jagan suure arvuga , siis on tulemus väike , aga igal juhul on ta positiivne . nii et see graafik tuleb siis vot selline . ta läheb siia hästi kõrgele . ja no tuleb niimoodi vot siit . ja teiselt poolt tuleb ta täiesti peegelpildis täpselt samamoodi . kui X läheneb nullile , siis selle murru väärtus läheneb lõpmatusele . nii et siin peab lihtsalt teadma , eks ole , et mis siis juhtub . et see graafik näeb välja , see kolm jagatud X-i ruudu graafik , üks jagatud X-i ruudu graafik , noh ja nii edasi . ja ega seda graafikut ei ole tegelikult vajagi , saab ka peast arvutada , et kui kolme jagan
hästi väikese arvuga, no ma ei võta nulli, võtan sinna 0,001, võtan ta ruutu, et mul tuleb siis hästi suur arv. Aga see tuleb üks ja sama asi tuleb siis nii vasakult poolt lähenedes kui ka paremalt poolt lähenedes. Näiteks kui oleks piirväärtus, x läheneb nullile, üks jagatud x-ist, siis seda piirväärtust ei ole üldse olemas, sest vaadake, mis juhtub. Kui ma lähenen vasakult poolt, siis tuleb mul väärtus, tuleb küll lõpmatus, aga ta tuleb miinusmärgiga, eks ole, ta on negatiivne. Kui ma lähenen paremalt poolt, siis tuleb üks jagatud hästi väikese positiivse arvuga ja tulemus on pluss lõpmatus. Aga piirväärtus ei saa olla niimoodi, et ühel poolt on pluss lõpmatus ja teisel poolt miinus lõpmatus. Ja siis sel juhul öeldakse, et seda piirväärtust ei ole üldse olema. Nii et selles piirväärtuses ma rohkem nagu ausalt öeldes eriti ei räägiks üldse, et siin, kui seda on vaja, siis on vaja seda mingi vahetu arvutamisega tõesti, et asendate lihtsalt, panete x asemele selle arvu, millele see x läheneb ja kogu lugu. Nii, nüüd tuli meelde siin, et teine asi, mida ma täna teile kindlasti tuletan meelde, on ringjoone võrra. Vot selliseid asju on seal eksam ülesannetes ka, et ma igaks juhuks ütlen teile, et vaataks üle. Et kui te nüüd võtate oma eksami vihikud, et siis kindlasti vaadake üle need ülesanded, mida ma praegu nimetan siin ja panen kirja ka. Ja kui seal tekib probleeme nendega, siis vaataks homme üle. Aga kui ei teki, ma ei täpselt ei mäleta, kas me oleme tunnid lahendanud või ei ole, aga no, igal juhul te pead üle vaatama. Lehekülg 41, ülesanne 8. See on vektoritega ülesanne, aga seal on ka ringjoon. Siis on lehekülg 39. On ülesanne 9. Ja siis ma vaatan, siis on veel lehekülg 37 ülesanne 8. Vaat need on nüüd need viimased kolme aasta ülesanded, kus on ringjoon sees olnud, ega see ei tähenda, et sel aastal on, aga ma täpselt sama hästi ei saa ka öelda, et ei ole. Nii et nüüd teen teile mõned näited see ette. See ringjoone võrrandi valem on teil seal eksami viiku sisekaanel ilusti olemas. Aga kujutame nüüd endale ette, et sellist pilti, et meil on ringjoone keskpunkt O. On näiteks, ma võtan palju, ma võtan siis 5. No tuli, nüüd tuli 5 ja 5. Ei võta seda. Võtan 5 ja 3. Vot nii, siia võtan selle punkti. Nii et keskpunkt on 5 ja 3. Ja see ringjoon läbib koordinaatide alguspunkti. Nii. Läbib seda punkti A, mille koordinaatid on 0 ja 0. Ja nüüd küsitakse selle ringjoone võrrandi. Vot siis tuletan teile meelde, et ringjoone võrrand, see valem, on x miinus a sulgudes ja ruudus plus y miinus b sulgudes ja ruudus on võrdne raadiuse ruuduga. Meil on nüüd see a ja b olemas, sest need on need, näete, see on see a siin ja see on b. Nii, järelikult meil on see vasak pool tegelikult olemas, meil on raadius puudu. Ja kui me saame raadiuse teada, siis me saame teada ilusasti ka tema ruudu. Nii, no siit võib lahendada niikos täisnurkse kolmnurga või leiame vektori OA või AO ja siis selle vektori pikkuse. No leiame näiteks vektori AO. Vektori koordinaatide leidmiseks lõpust lahutame alguse ehk O-st lahutame A. O-st lahutan A. 5-st 0, 5. 3-st 0, 3. Nii, vektori pikkus, AO pikkus. Aga vektori pikkus on ruut juur koordinaatide ruutude summast 25 ja 9
ja see tuleb kokku ruut juur 34. Nii, see on raadius. Ja nüüd on mul kõik vajalikud jupid olemas. Ehk mul selle ringjoone võrrand on siis x lahutada 5 ruudus plus y lahutada 3 ruudus ja võrdub 34. Vot see on see otsitav ringjoon. Siin ei tehta sulgusid lahti. Täpselt nii see asi jääb. Nüüd. Aga siia võib juurde pookida igasugust huvitavaid küsimusi. Näiteks esimene küsimus võib olla selline, et kas punkt M, mille koordinaadid on näiteks 9 ja 1, on selle ringjoone peal? Kas see paikneb selle ringjoonel? No siis tekib küsimus, et kuidas me seda kontrollime. Ja vaadake, ega meil siin muud varianti ei ole. Me teeme niimoodi, et võtan lihtsalt selle 9, pistan siia x asemele, 1 pistan siia y asemele ja arvutan välja vasaku poole. Ja vaatan, kas see tuleb 34 või ei tule. No kui ei tule, siis järelikult see punkt selle ringjoone peal ei ole. Nii, nii et kogu lugu. No paneme 9 miinus 5 on 4 ja 4 ruut on 16. Nii, see on see vasak pool nüüd. Plus y asemele panin siis 1, 1 miinus 3 on miinus 2, tema ruut on 4. No see tuleb kokku 20. No ilmselgelt ei ole see sama, mis 34. Nii et järelikult ma saan kohe öelda, et siis siin ei ole tegemist siis sellise punktiga, mis oleks ringjoone peal. No see oli nüüd see asi. Nüüd ringjoonest, no siia muidugi jäid jah, need teljed jäid märkimata, nii ma panen siis nüüd. Ma teksami töös ka vaatad oma joonist, eks ole, kui märkad, et oi, et teljed on märkimata. No siis panete lõpus, ega vahet ei ole, mis järjekorras nüüd teete. Et kui töö ära esitad, eks ole, et enne seda peab need kõik puudused olema likvideerinud. Iga üks, eks ole, ja asi korras. Nüüd ma võtan ühe sellise ülesande, kus võtan ka ühe ringjoone võrrandi. Ja siis võtan ühe ülesande veel ringjoone kohta. Aga te vahepeal valmistage endale ette küsimusi, et mida te mu käest tahate küsida. Võibolla seal on mingid teemad, ma ei tea, mille kohta. Nii, ma võtan sellise ringjoone. X miinus 2 ruudus plus Y plus 4 ruudus ja see võrdub 25. Ja nüüd on mul selline küsimus teile. Mis sugustest punktidest see ringjoon lõikab X telge ja millistest punktidest ta lõikab Y telge? Ehk siis, kui ma teen selle pildi, see ei vasta praegu sellele ülesandele päris niimoodi, siis ma panen päris suvaliselt siia paika. Et ühesõnaga, et kui ma nüüd võtan mingi ringjoone, no võtan siit värvitud sellise ilusa, see ei ole ringjoon, see on ringlausa. No vaat, see ring läheb nüüd läbi, näete. Katab osa ära, las ta katab, see vahet ei ole. Näete, üks lõike punkt Y teljega on siin, teine on siin, see on punkt A siis, see on punkt B. Ja X teljega punkt C ja punkt D. Et kuidas me nüüd teada saame? Väga lihtsalt, sest vaadake punkt A. Kui ta on Y telje peal, siis kõikidel nendel punktidel, mis on Y telje peal, on alati x koordinaat võrdne nulliga. Nii. Ja kui punkt on x telje peal, siis on temal y koordinaat null. Nii et kui see ringjoon lõikab x telge, siis nendes punktides peab olema y väärtus null. Ja nüüd näete, võtangi y asendan ära nulliga ja siia sellesse ringjoone võrrandisse panen y asemele nulli. Ja mis ma siis saan? X miinus 2 ruudus plus
nagu Y on 0, siis tuleb 4 siia lihtsalt. Ja, ja 4 ruut on 16 ja see võrdub 25. Viin üle, 16 on üle, tuleb 9. X miinus 2 ruudus on 9. No, siit lahendan seda ruutpõrrandi ära. X ruut miinus 4X plus 4 miinus 9 on 0. Seda saab kuidagi teistmoodi ka teha lihtsamalt, aga kõige no, lollikindlam on teha seda niimoodi tuimalt. Ja. Võrdub 0-ga. Ja mis nüüd saab siis? Selle ruutvõrrandi lahendid, see ruutvõrrand tuleb ära lahendada. Ja need lahendid tulevad siis 5 ja miinus 1, kui ma nüüd eksi kontrollime üle. 5 korda miinus 1 on miinus 5, ma liidan kokku, saan 4 ja mul on miinus 4, õige. 5 ja miinus 1 on x-i väärtused. Need punkte ongi siin kaks tükki. Järelikult punkt C. No, kuna praegu siin juhul on ta vasakpoolne siin, on siis koordinaatidega x on miinus 1, aga y väärtus on 0. Ja punkt D on siis x on 5 ja y on 0. Vot need on nüüd need kaks punkti, kus see ringjoon lõikab x telge. Kui ta lõikab y telge, no siis te saate aru, et loomulikult on x-i väärtus selle koha peal 0. Ja nüüd asendate x-i 0-iga, saate miinus 2 läheb ruutu, tuleb 4. Nii et 4 plus y plus 4 sulgudes ja ruudus. See võrdub 25-ga. Ja nüüd lahendate ära selle ruutvõrrandi. Te saate 2 y-i väärtust. Mina seda arvutama siin praegu ei hakka, nii, kes tahab arvutab ära selle ja kes ei taha ei arvuta. Ja saate kaks punkti, nii et ja siit ilmselt mingid tulevad normaalsed lahendid, noh, mitte küll võibolla jääb sinna ruutjur alla mingi natuke halb arv, aga põhimõtteliselt peaks olema see nagu aru saada. Nii, ja ringjoone kohta nüüd veel üks asi, vaat see on natukene vastikum lugu. Ja see on nüüd selline asi, et kui ma annan nüüd ühe võrrandi teile ja see võrrand on selline, x ruut miinus 4x plus y ruut plus 6 y-it ja võrdub 100. Vaat võrrand on niimoodi antud. Ja nüüd on siin kaks küsimust. Esimene küsimus. Kas on tegemist ringjoonega? Nii et kas on ringjoon? Ja teiseks, kui on, siis leidke raadius. Noh, raadius või raadiuse ruut, noh, leiame raadiuse ruudu näiteks. Ja. Vaadake, seda saab ainult ühel viisil kontrollida. Me peame hakkama seda vasakut poolt teisendama. No natuke teisendab ka parem pool. Et meil on vaja nüüd kontrollida, kas me selle võrrandi, mis on kirja pandud, saame kirja panna niimoodi, et vaat sellise kujuga x miinus a ruudus, y miinus b ruudus ja võrdub r ruuduga. Seda me kunagi 10. Klassis tegime, aga see on selline, noh, ütleme niimoodi ülesande tüüp, mida väga palju ei tehta ka. Vaadake, me peame hakkama nüüd seda osa siin niimoodi teisendama, et meil tekiks vaat selline täisruut. Aga pange nüüd tähele, meil siin arvu ei ole. Ja selle arvu me mõtleme siia juurde ja kirjutame x ruut miinus 4x ja et ta oleks täisruut. No ilmselgelt peab olema siin lõpuarv 4. Muidu täisruutu sinna lihtsalt ei teki. See on ju mis asi? See on ju x miinus 2 sulgudes ja ruudus, eks ole? Täpselt selle kujuga, nagu me siin üleval on. Aga mis me nüüd tegime? Me selle plus 4 võtsime ju täisi laest. Seda meil ei olnud. Ja selleks, et see võrduseks kehtima pärast ka, me selle üleliikse 4, mis ma juurde võtsin, lahutan kohe ära. Aga ma kasutan ära vaat selle osa, näete, kirjutan x-2 sulgudes ja ruudus.
Ja see lahutatud 4 tuleb loomulikult ka tuleb arvesse. Nii, nüüd vaatan. Aha. Y ruut plus 6 Y-t. Nii, panen kirja. Y ruut plus 6 Y-t. Siis mul peab olema lõpus 9. Sest muidu mul ei tule siia seda ruutu. Nii, mis asi see nüüd on? Nii, 9. Aga see osa on ju nii, et ma panen miinus 4 ja nüüd tuleb vaadake, mis asi. See on y plus 3 sulgudes ja ruudus. Aga 9 panin ma täiesti meelevaldselt juurde. Ja? On ju nii. Näete, seda 9 ei ole siin tegelikult. Nii, see tuli juurde. Selle liikse 9 ma lahutan ära ja see võrdub 100. Ja mis ma nüüd saan siis? Nüüd ma teen selle võrrandi korda. X miinus 2 sulgudes ja ruudus plus Y plus 3 sulgudes ja ruudus. Ja see näete 4 ja 9, ma olen kokku 13. Ma viin teisele poole, tuleb kokku 113. Ja nüüd on siis see. Ringjoone võrrand ilusasti käes, vaat seda nimetatakse ka ringjoone kanooniliseks võrrandiks. Ehk siis see võrrand, mis on siin ja see võrrand, mis on siin, idee poolest on täpselt samad, aga nad on pandud kirja hoopis teismoodi. Kui te nüüd tahate kontrollida, et kas see alumine võrrand on sama, mis ülemine, siis teil ei ole muud võimalust, kui avate sulud. Ehk panete kirja. X ruut miinus 4x plus 4 plus y ruut plus 6x plus 9 ja on 113. Ja nüüd te näete, kui te selle 4 ja 9, mis on vasakul, viite üle paremale poole, siis meil täpselt jääbki 100, täpselt nii nagu meil oli, näete. Meil oli paremal pool 100, oli. Ja jäävad alles nii kaks liiget, x ruut miinus 4x, x-idega, y ruut, mitte nüüd stop. Seal ei ole mitte x, vaid on y. Ja. No, üle kirjutada ei tohi, et on pidanud ära kustutama, aga teeme siis nii, et ma kustutangi selle osa ära. Ma kirjutan 6. Y-t ja plus. Nii. Muidu on nii, et räägin küll, et ei tohi üle kirjutada, aga ise kirjutan üle. Vaata ühesõnaga, näete, see oli see asi. Seda ma tahtsin teile ringjoone kohta öelda. Veel üks asi, mis on seotud ringjoonega, on ringjoone puutuja. Ja ma teen teile siin ühe pildi. Nii, teen teile ühe pildi, võtan ühe ringjoone. Aga nüüd selle ringjoone võtan sellise, et ta ei ole mitte nüüd see sinine, vaid lasta olla siis ümar meil. Ja? Ma panen kuidagi nii. Lasta olla siis nii. Selline ringjoon. Ja ma võtan siit ühe punkti. Ma võtan siis 2, 3, 4, 5. 6. Või võtan 5. 2, 3, 4, 5. Ma võtan selle punkti. Nii, punkt B, x koordinaat on 5. Ja 2, 3, 4, 5, 6, 7. Nii, et see punkt on seal selline. Aha. Ja ma tahan nüüd mida? Ma tahan sellele ringjoonele joonestatud puutu ja võrrandit. Ja vaadake, ma tuletan teile meelde. Me hakkasin väga pikalt praegu arvutama. Aga ma tuletan teile meelde ühe asja. Nimelt, kui meil on keskpunkt, ma võtan selle keskpunkti siia. Ja joonestan raadiuse. Nii. No, oletame, see keskpunkt on meil siis siin 3 ja 3. Nii, punkt O, keskpunkt on 3 ja 3. Ma ei hakka nüüd kontrollima, kas ta päriselt ka on.
Nii, siin on raadius. Siis te peate meelde jätma sellisele lihtsa asja, et ringjoonele joonestatud puutuja on alati raadiusega risti. Ja nüüd, kui tahetakse saada kätte, vaat selle sirge võrrandit, et ringjoonele mingis punktis joonestatud puutuja, siis te peate kohe arvestama ühte väga lihtsat asja, et ilmselt oleks meil vaja nüüd see raadiuse vektor välja arvutada. Või siis on teine võimalus, kui teil on kaks punkti olemas, meil on kaks punkti olemas, siis koostame sirge võrrandi, nii et sirge läbib punkti P ja Q, P ja O. Ehk me saame selle puutujaga ristuva sirge, teeme selle kiiresti ära. Sirge võrrand, kahe punktiga. X miinus 5, 3 miinus 5 miinus 2 on Y miinus 7 ja 3 miinus 7 miinus 4. Ja. Nii, nüüd võtame miinus 2 Y-it plus 14. On miinus 4x plus 20. Toon selle 14 üle, miinus 2y, tuleb siis miinus 4x. Ja 14 tuleb üle miinusega, 20 miinus 14 on 6. Mõlemad pooled jagan miinus 2-ga. Y-es on miinus 2, jah. Nii, tõstan siia, see on parem vaadata. Ja saan, et Y on 2X lahutada 3. Vaat see on nüüd see sirge, mis läheb läbi siis selle ringjoone keskpunkti ja selle puutepunkti. Aga kuna nüüd, siit tuleb siis, ma nimetan seda sirgeks S, ja sirge S. Ja siin on sirge T. S ja T on risti. Aga ma tuletan meelde teile. Ristuvate sirgete korral on tõusude korrutis võrdne miinus ühega. Vaat seda peab alati meeles pidama. Kaks asja. Et üks on, et sihivektorite skalaarkorrutis on null, sest ristuvate vektorite skalaarkorrutis on null. Ja teine asi, et ristuvate sirgete tõusude korrutis on miinus üks. Ja nüüd me saime teada, et võt selle sirge tõus K on võrdne miinus ühega. Te näete, see tegemist on langeva sirgega, siis tõus peab negatiivne olema. Ja mis nüüd edasi? Nüüd on punkt, aga see punkt on 5 ja 7. Punkti ja tõusuga määratud sirge. Panen kirja. Näete, 5 ja 7 on punkt, tõus on miinus 1. Panen kirja valem. Y miinus Y1 on K korda X lahutada X1. Võt, nüüd kõik need vajalikud valemid on teil eksami vihiku sise kaane peal ilusasti olemas, et sealt saate nad kätte. Nii, ja nüüd võtame siis Y lahutada 7, K on miinus 1, ja? Miinus 1 korda X miinus X, 1 X miinus 5. Ja avaldame siit Y. Y tuleb siis miinus X, siit tuleb 5 ja siit tuleb veel 7. Ja kokku tuleb pluss 12. Selle puutuja võrrand on siis selline. Vot selle ringi on puutuja. Nii et see on selline ülesande tüüp, mida võiks teada. Kuigi siin midagi kosmost ei ole, aga just see, et puutuja laati raadiusega risti. Vot selline lugu. Siin saab igast muid asju veel teha. Ma annan sellise harjutuse, aga te võite selle kodus ära teha. Et vaadake, kui
meil on üks ringjoon. Ma räägin teile idee ära. No, las olla see sama ringjoon. Et näete, meil on siin olemas see sirge, mis läbib keskpunkti ja siis seda punkti P. Aga te saate aru, et kui ma seda sirget tõmban allapoole nüüd, siis ta mingil hetkel läbib seda ringjoont veel ühe korra. Ja? Nii et üks kord ta tegelikult puutub siin või noh, las siin sirge läheb läbi sealt muidugi. Aga siia tekib mingisugune punkt T. Et kuidas selle punkti T koordinaate siis arvutada? Ehk selle sirge ja ringjoone teist ühist punkti. Selle sirgel on ringjoonega üks ühine punkt on siin, see on see puute punkt P, aga tal on teine ühine punkt V. Et te võite mulle kohe öelda, et kuidas oleks seda võimalik välja arvutada. No meil see ringjoone võrrandit muidugi hetkel ei ole, eks ole, me saame seda koostada, kui tahame, aga meid see praegu nii väga ei huvita, et meid huvitab see idee. Ehk siis, kujutage ette, et on ringjoone võrrand. X miinus 2 ruudus plus Y miinus 3 ruudus ja see on näiteks 100. Ja teil on antud selline ringjoon või sirge. Y on 2X plus 1. Nii, te tahate teada, missugustes punktides see sirge lõikub selle ringjoonega. Vot nii. Mis me siis tegema peame? Aga meil ei olegi midagi muud teha. Kui me võtame selle Y, selle 2X plus 1 ja asendame siia ja lahendame ära sellise võrrandi, ma kustutan selle joone siit ära, see ei ole enam ilus. Et ainukasi, paneme Y asemele selles võrrandis 2X plus 1. Ja lahendame ära võrrandi. X miinus 2 ruudus plus Y asendab 2X plus 1 ja lahutame 3. No see tuleb siis 2X ja kui on liita 1 ja lahutada 3, siis kokku tuleb lahutada 2. Ja. Ruudus ja see annab meile kokku 100. Nii, siit sulud lahti, te saate 2x väärtust, x1 ja x2. Ja kui teil on x väärtused käes, siis te võtate korda mööda need ja sõidate siia. Vaat sellesse sirge võrrandisse, asendate x, saate kätte y ja saate kätte 2 punkti. Ja nüüd juhul, kui näiteks, need mõlemad x-id tulevad võrdsed. Võib ka nii juhtuda. No siis sellisel juhul see sirge on selle ringjoone puutuja. Ja kui sellel võrrandil, mis see tekis, reaalarvulisi lahendeid ei tule, siis järelikult meil on tegemist sellise olukorraga, kus see sirge läheb sellest ringjoonest mööda. Nii, läheb mööda ja loomulikult siis sirgel ja ringjoonel ühised punktid puuduvad. Ja selle ruutvõrrandil siis lahendid ei tule. Nii, see oli siis selline lugu, jah? Nii, ma praegu rohkem ei oska midagi siin, ma tein kohe üks prompt pealt välja pakkuda, et ma ootan teie küsimusi. Mille kohta te küsida tahate? Kas on mingi ülesanne näiteks? On mingi selline ala teema, sest vaadake, ega ma nüüd mingid ülesanded teile enam siin saatma ei hakka selle väga lihtsalt põhjusel, et teil on eksami ühik olemas, teil on seal kilode kaupa ülesanded, te saate ise vaadata, igaüks nüüd teab oma tugevusi ja nõrkusi, et vaadet tegeleda tasub nõrkustega, sest tuja need tugevad küll, et no okei, nendega midagi hull enam juhtuda vist ei tohiks. Ja? Et kui on mingisugused teemad, mis on jäänud, need antukene hämaraks, et siis... No need õppevideod ka, mis ma olen üles pannud, et neid saab YouTube'ist vajaduse korral vaadata. Ja loomulikult siis, no ma eeldangi seda, et te just nende asjade kohta siis mu käest midagi küsite. Mis on sellised vastikud?
Nii, kas on mingi küsimus või ole? See tööraamatus lehekülg 34 ülesanne 6, kolmas punkt. Nii, 34 ülesanne 6, 3a. Jaa. Kolmas punkt. Nii, väga hea. Vaat see on selline mitte just meeldiv ülesanne. Kõigepealt ma pean minema sinna esimese punkti juurde korras tagasi, sellepärast muidu ma ei saa rääkida. Nii. Tähendab on antud kaks funktsiooni. Fx on siis kaks astmes x lahutada 4. No te saate aru, et tegemist on eksponentfunktsiooniga. Et see kaks eksponentfunktsiooni graafik, ma hästi kiiresti siin näitan lihtsalt. Kõikide eksponentfunktsioonide graafikud läbivad alati ühte punkti, see on siis x on 0, y on 1. Ja kuna siin on see kaks astmes x, siis see graafik tuleb seda pidi. Nii, ja ta üsna järsult läheb üles. Nii, kaks astmes x. Kui on kaks astmes x lahutada 4, siis tuleb see joonis, see kõverik, sikutada kõik punktid tulevad 4 ühikut alla poole, ehk siis see graafik läheb läbi miinus kolmest. Ja noh, ütleme niimoodi, võtta tuleb siis niimoodi. Geogebraga tehke ära, te näete täpselt, aga kui on vaja välja arvutada, no siis võtate mõned x-i väärtused, 5, 6 x-i väärtust arvutate ära, ühendate ära, aga see kuju peab olema teada, see kaks astmes x-i kuju. Ja teine oli siis kaks astmes x miinus 1. See tähendab seda, et kui te võtate nüüd, teete väikese tabeli, võtate x ja y ja võtate x väärtuseks 0, siis tegelikult tuleb see miinus 1. Tuleb siis 1 kahendik, 2 astmes miinus 1. Ühe korral tuleb 0, või võimse 0, ma räägin nüüd. Astenda on 0, aga kokku tuleb 1. Ja? Kahe korral tuleb siis 2 astmes 1, ehk 2 ja nii edasi. Ja? Nüüd seal oli öeldud joonestage need graafikud ja nüüd on öeldud, et leidke parameetri M väärtused, mille korral siis funktsiooni hx ja see hx nüüd on siis, näete, sellise kujuga 2 astmes mx. Nii, selle funktsiooni graafik läbib vot nende kahe funktsiooni graafiku lõike punkti. Aga te pidite enne ära lahendama nüüd sellise väikese võrrandi. 2 astmes x lahutada 4 ja 2 astmes x miinus 1 on 2 astmes x jagatud 2-ga. Kui ma mõlemad pooled korrutan 2-ga, see on 2-st lahti, tuleb 2 korda 2 astmes x lahutada 8 on 2 astmes x. Toon siia vasakule, arvu viin paremale. Tuleb mul 2 astmes x on 8. Sellepärast, et 2 korda 2 astmes x-ist ma lahutan ära ühe 2 astmes x-i. Kokku jääb alles 2 astmes x. No siit tuleb välja, et x on 3. Ja kui x on 3, siis selle funktsiooni väärtus. Mõlema funktsiooni väärtus, mida on võrdu. Nii. 2 kuup on 8 ja 8 lahutan 4 ära 4. Nii et see y tuleb 4 ja see punkt A on siis koordinaatidega 3 ja 4. Nii, vaat selline on see punkt A nüüd. Ja nii, et kui me selle võrrandi lahendame, siis selle võrrandi lahendiks loomulikult x on 3. Ja nüüd pidi siis see hx-i graafik läbima seda punkti. Aga vaadake, see 4 on funktsiooni väärtus ja 3 on x. Nii, nüüd paneme kirja. 4 on 2 astmes m korda 3. 3 m. Aga 4 on ju kahe ruut. Ja te saate aru, et näete, astmealused on võrdsed, järelikult astendad on ka võrdsed ja siit tuleb 3 m on 2 ja siit saame m väärtuse, mis on 2 kolmandikku. Vot nii, selline see lugu seal oli.
See oli siis üles on aastal 2019, vaatame, ega me siin arvutusviga ei teinud, ma vähemalt loodan, et ei teinud. Kontrollime üle. 2019, see on siis ülesanne 6, ja M on 2 kolmandik, on küll, vist õige lahendus, ja nii et ei eksinud arvutusega. No ütleme niimoodi, et see on selline ebamugav ülesanne, ta ei ole keeruline, aga ta on mõnes mõttes vastik, et noh, ühesõnaga need eksponendi ja siis logaritmiga seotud asjad, eriti kui mingi parameeter on sees, eks ole, siis võib alati tekitada probleeme. Nii, kas ma selle küsimuse vastasin, kas saite aru? Jaa. Oh, väga hea. Nii et, no ongi väga hea, kui te ise küsite, et muidu mina nagu ise küsin, ise vastan, et siis selline ei ole väga, väga võibolla kõige... Et ma ei noh, taipa võibolla rääkida just nendest asjadest, mida te küsida tahaks. Et siin häbeneda pole midagi, siin on meil aega jäänud suhteliselt vähe. Nii, kas on veel mõni küsimus? Tundub, et vaikus on, jah. Kuulge, aga varuge siis homseks küsimusi. Täna ei ole tegutsega, ma saan aru, et ilm on ilus ja tegelikult tulebki vahepeal puhata ka, et üle 8 tunni matemaatikaga päevas tegeleda ei ole eriti mõistlik, sellepärast, et siis te väsite tapate ennast ära. Aga noh, iga päev mingid asjad, valemeid vaatate, graafikuid tuletate meelde eriti, kõik see, mis on seotud funksioonidega, need kuubfunktsiooni graafikud, eks ole, kuidas need paiknevad. No ja need asjad, mis on siis iga üks teab väga hästi, ruumikujundite valemid, noh, seosed, kindlasti tasandilised kujundid vaatame veel korra üle mingil konsultatsioonil siin. Aga varuge siis homseks küsimusi, et ei oleks seda olukorda, et ma pean jälle improviseerima, et ma pean siis välja mõtlema neid küsimusi, mida te võibolla tahaks küsida, aga võibolla ei taha ka. Et see on selline ehku peale minek niimoodi, et siin ma väga kindel ei ole, et see ma 10-sse panen siin. Nii, aga no see tund saab läbi ka nüüd, nii et kuulge, siis ma soovin teile kena päeva jätku. Olge ikka rõõmsad ja varsti on see õudus läbi, sellepärast, et kui see õudus saab läbi, siis ootab teid ees. Noh, järjekordne õudus, jah. Et siis hakkate valima, kuhu te lähete õppima ja mida, mis teist edasi saab. Aga ühe asja ütlen veel, et kas te olete selle kutsevaliku või selle kutsenõustamise sinna tabelisse oma nime kirja pannud, mis on stuudiumis? Mitte veel. Jah, aga palun tehke seda, sellepärast, et aeg läheb ja kool on raha maksnud selle, sest mina ajasin selle välja. Et praegu on tegelikult, praegu hetkel on kõige õigem aeg seda teha, sest et noh, suurusjärk paljude eksamitel punkte saate on enam vähem ju teada. Siin mingid, noh, inglise keele eksamiga on asi lihtne, kelle on tehtud, seal on punktid või idee olemas. Eesti keele eksamiga, noh, tunnetuslikult ütled ära on seal, kui palju on ja matemaatikaga, noh, mingisuguse vea piirides suudate ka ära ennustada. Aga see annab teile nagu no, sellised võimalused või võtab ära mingid võimalused. Et ise te teate, eks ole, palgapäeval tuleb, saab täpselt nii palju, kui olete panustanud, rohkem ei saa, aga halva õnne korral võib vähem ka saada. Ja seda halva õnne vaevalt kellelegi vaja on, seda mina küll ei soovi loomulikult. Nii, tänaseks ma lõpetasin, kohtume homme tunni ajal. Nii. Ilusat päevät, kun teille. Okay.